It is our prayer, Lord. It is our prayer. It is our prayer, Lord. It is our prayer, Lord. Holy Spirit. It is our prayer, Spirit of the living God. Thandazo wethu Nkosi namhla emini. Moya lengcwele khuluma nathi. Moya lengcwele confront us. Moya lengcwele khuluma nathi. We want to hear your voice, Lord. We want to hear your whisper. We want to hear your promptings, Lord. Holy Spirit. It is a posture of our hearts. Posture of our hearts, Lord, to you. Sifuna wena. Oh God. We're hungry for you. Silambele wena Nkosi namhla emini. Somele wena. We want to drink of you. We want to drink of you. Holy Spirit. We want to drink of you, Lord. We want to drink of you. Sho njalo Jesu. Silomila kethe kuye. Ngoba wena unemandla okuphila. Phakathi kwethu. Tawukopota amanti. Rivers of living water. Holy Ghost. Silambele wena. Fill us up. Fill us up, Lord. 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 We wait on you. Jesus, we thank you. We bless your name. Soak us in your spirit, Lord. In the name of Jesus, the Son of the living God, the great I am. Thank you, Jesus. We give you praise. Hallelujah. Amen. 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 Singahlala phansi, siyabonga, praise team. I pray Ngiyathandaza that we don't miss the move of God. Ukuthi singagejwa ke kuhamba kwaNkulunkulu. We don't miss the visitation of God. Singagejwa kuvakashelwa nguNkulunkulu. Inhlitiyo yethu ingabi lukhuni. If our hearts are difficult, But simthambele uNkulunkulu. May we be receptive to God. Our hearts must be open for him. Inhlitiyo tetfu tivulekele yena. Hallelujah. Hallelujah. Sikhuluma ngesihloko lesikhulu, bazalwane, the power we ought to have. We're talking about a big title here, emandla lekufanele sibe nawo. I want to continue a little bit today. Ngicela ukuthi sichubeke lapho namuhla. We all need this power. Sonke siyawadzinga ke lamandla. We all need this power. Sonke ke siyawadzinga lamandla. And this power is available for all of us. Lamandla ke futhi akhona, akhonela thina sonke. You too can have the power. Nawe ungaba nawo lamandla. And you can have the power today. Nawe ungaba nawo lamandla namuhla. You can have the power now Ungaba nawo lamandla nyalo because the power is available. Ngoba akhona lamandla. We looked at a number of things Sibuke tintfo letinyenti ke. And we looked at the gifts of the Holy Spirit. Sabuka tipho tamoya longcwele. We started on this one. Sicale ngako ke lokhu. We looked at vocal gifts of the Holy Spirit. Sabuka ngetipho letikhulunywako tamoya longcwele. I did group them into three categories and I said we'll look at them. Besitifake etigabeni letintsatfu sasi sitatibuka totintsatfu letigaba. So I want us to continue, perhaps time willing, finish up the vocal gifts today. Bengifise ukuthi sichubeke nasivuma ke sikhathi sicedzele letipho letikhulumwako. In the vocal gifts, we spoke of tongues. Kuletipho letikhulunywako sikhulume ngekukhuluma ngetilimi. Tongues are for us. Sathi tilimi tetfu. Tongues are for you and me. Sathi tilimi tami nawe. It's God's provision for us. Sipho ke saNkulunkulu asiphe sona lesi. That's it. Tongues, they must also come with interpretation. Sathi tipho ke tilimi ke kufanele tite nekuhunyushwa. So I want to finish up the tongues today. Ngifise ke ukuthi sicedzele letilimi ke namuhla. Then look at prophecy. Bese sibuka tiprofeti. Because we said the vocal gifts that God has given us, Ngoba sisite letipho letikhulunywako lasiphe tona uNkulunkulu. They must encourage the church. Kufuneka kube tipho letikhutsata libandla. They must build the church. Kufuneka kube tipho letakha They libandla. Must strengthen the church. Kube tipho letiqinisa They are libandla. not here to condemn the church, Atikateli kutohlulela libandla. But to uplift the church. Kepha kute ukuthi titawuphakamisa libandla. Because Jesus said that I will build my church. Ngoba Jesu uthi ngitawulakha libandla lami. I will build my church. Ngitalakha libandla lami. So when we operate in these gifts, Uma ke sisebenta kuletipho we partner with Him in building His church. Sihlanganyele naNkulunkulu naye Jesu ekwakheni libandla. Amen. Amen. So we looked at a number of things. Today, I just want to give you the benefits of speaking in tongues. Namhla ke ngifisa ukuthi sibuke lokho lokutane ukukhuluma ngetilimi. But before I get into that, Ngingangeni ke ja lapho. There is something that I just want to provoke you with. Kukhona lengifisa kunichukuluta ngako. That the gift of tongues Kuthi sipho sekukhuluma ngetilimi is the key sisikhiya to the more that God has for you. Sikhiya lesingenela kulokhu lokunyenti uNkulunkulu lanako kwakho. Because the gift of tongues Ngoba sipho sekukhuluma ngetilimi is the more that you need from God in your prayer life. Lokunyenti lokudzingako sivula lokunyenti lokudzingako emthandazweni The wakho. Gift of tongues will shift your prayer life. Sipho sekukhuluma ngetilimi sitawususa ngendlela tsite indlela yakho yekuthandaza. You will pray beyond your natural ability. Utawuthandaza wendlule loku nje lokukhona kuthandaza ngako na usebuntwini bakho. Because our natural ability Ngoba indlela yetfu yebuntfu nje limits us. Inemkhawulo. We can only pray about what we know. Singathandazela lokho lesikwatiko. But when we shift to pray in tongues, Kepha uma sichubeka we step sithandaza in a different ngetilimi, bese singena kulelinye lizinga where we pray lapho khona sithandaza khona according to the will of God, sithandaze according to the purposes ngentsandvo of God. yaNkulunkulu siye ngenjongo yaNkulunkulu. So we said that praying in tongues Sitsite ke kuthandaza ngetilimi is a form of surrender. kuyindlela yekuvuma We yield to the Spirit. yekuvuma ukuthi moya sisebenzise We yield to the Holy Spirit. kuvuma ukuthi moya We longcwele allow Him to pray through us. Kuvuma ukuthi moya ongcwele asebente. There is a part that He plays, Kukhona ke indzawo tsite la isebentako there is naye also a part that I play. nawe kukhona lokufuneka The Bible says ukwente. I have to speak, IBhayibheli lithi mina kufuneka ngikhulume and then He gives me utterance, bese yena unginika kuphimisela and I speak in a different language. bese ngikhuluma ngelulwimi loluhlukile. Our natural abilities Indlela yetfu yekukhuluma in nje prayer, ekuthandazeni it limits us in our own understanding and language. Ibanjwa noma ikhawulwa ngile ndlela lesiva lesiconza tintfo ngayo. If we were to pray here, Uma besingathandaza nje la you listening to yourself, utilalele ukuthi uthini in a space of 10 minutes, emizuzwini lelishumi nje there will be words that you will be repeating. ungabe sowutiphinza uphinze amagama latsite. In a space of 30 minutes, Emizuzwini lemashumi lamathatfu there is more repetition. utawube uphinzaphindza ku-intfo yinye. The longer you pray, Uma uchubeka ngalo mthandazo there is a lot of repetition that you are doing. kunyenti ke kuphindzaphindza lotabukwena Why? Because we are limited by language. ngoba sikhawulwa ngilolu lwimi lesilikhulumayo. But when we switch to tongues, Kepha uma sishintsha singena etilimini we begin to speak mysteries before God bese sicala sikhuluma timfihlakalo and we naNkulunkulu. gain strength. Bese singetela emandla. 10 minutes feels like just a minute. Imizuzu lelishumi bavakala ngathi lide nje. An hour feels like just 10 minutes. Li-hour lonke kuvakala ngathi nje When you have shifted. Uma sesishifte sisikhweshile nje. So praying in tongues Thandaza ke ngetilimi is for you and I, Mzalwane. wami nawe. Don't run away from it. Ungakubalekeli. You are not insulting God, Jabu ungamthuki uNkulunkulu ngekwenta njalo. but you are getting into a new release of power, Keja usuke ungena emandleni lamasha lathi new dimensions, ungena esigabeni new lesehlukile. insight, Uthola kucondza new lokuhlukile. Revelations. Uthola tambulo Because letehlukile. praying in tongues connects us to God. Ngoba kuthandaza ngetilimi kusichumanisa ngqo naNkulunkulu. It will impact your prayer life. Kutawulishintsha ke indlela yakho yokuthandaza. It will shift your prayer life Kutayishintsha nendlela yakho to new yokuthandaza. dimensions. Ilifake ezingeni lelitsite lelisha. It will be a deeper intimacy with Him. Tawungena ngalokujulile ekuhlanganyeleni As you naNkulunkulu. Allow the Holy Spirit to lead you, Uma usavumela moya longcwele ukuthi akulide. I want you to just to ask yourself, Ngiyafuna ke ukuthi utibute how victorious is your prayer life? limphumelelo kanganani lizinga lakho lekuthandaza. My question is how victorious, not how is your prayer life. How victorious is your prayer life? Phumelela kanganani ke emthandazweni? How strong is your prayer life? Qina kanganani emthandazweni? How fortified is your prayer life? Uqiniswe kanganani ke emthandazweni? One element that can shift your prayer life Lokunye ke lokungashifta impilo yakho yekuthandaza to new dimensions ufake ezingeni lelisha and impact your life kuyishintshe indlela yakho in a yekuphila different way ngendlela lehlukile is praying in tongues. uthandaza ngetilimi. Because when you pray in tongues, Ngoba na uthandaza ngetilimi you go deeper uyajula and encounter God. uhlangane naNkulunkulu. The good part about this, Lokuhle ke ngalokhu Paul says you can pray for interpretation. Pawula uthi ungathandazela And uthandazela God is faithful to give you interpretation uNkulunkulu ke yena utawukuletha kuhumusha on what you are praying about. kuloko lokuthandazelako. Praying in tongues Thandaza ngetilimi is like you are in agreement with God, ufana nekuthi usesivumelanweni naNkulunkulu allowing Him uvumela ukuthi yena to lead you, akuhole allowing Him uvumela ukuthi yena to take lead in your prayer life. Ahole indlela yakho yekuthanda impilo yakho yekuthandaza. When we pray in tongues, Uma uthandaza ke ngetilimi, we also align ourselves with Him sima kanye naye, because spiritual alignment is the only thing that keeps us in His will. Ngoba kuma kanye naye ngiko lokwenta kutsi lokusigcina entsandvweni yakhe. And there lies our power. And lapho ke emandla ketfu akhona. That's why Paul says, Ngako Paula athi, "He who prays in tongues loyo lothandaza ngetilimi edifies himself." uyatikhulisa It's yena. like you are generating power, Kufana nekuthi power within yourself. wakha emandla la kuwe. When you are tired, weary, Uma sowuthi udziniwe, broken, uma feeling uphukile, like you need to give up, uve ngathi you need to move into this dimension of prayer. Bese ungena kuleli Begin zinga to leli. pray in tongues. Bese uthandaza You are ngetilimi. generating power within. Ufana nekuthi udakha emandla ngekhatsi. A few benefits, then we shift to prophecy because I want to speak about prophecy. Inzuzo ke yekukhuluma ngetilimi. Benefit number one: Inzuzo yokucala, praying in tongues is intimacy with God. Thandaza ngetilimi kuletha budlelwane lobujulile naNkulunkulu. You communicate mysteries with God. Khuluma timfihlakalo naNkulunkulu. Your prayers are no longer limited by your language. Imthandazo yakho ayisakhawulwa lulwimi lwakho lolukhulumako. They are not limited by your finite knowledge of God. Alisakhawulwa lwati lwakho lolunesikalo tsite There are no lwaNkulunkulu. limitations. No limitations. Kuba bete imikhawulo. Benefit number two: Inzuzo yesibili, when we pray in tongues, masithandaza ngetilimi, we pray according to His will, to the will of God. Sithandaza sihambelana nentsandvo yaNkulunkulu. We don't pray amiss, Asithandazi sishaya eceleni, but we pray according to the will and purposes of God. Sithandaza ngco sihambisane nentsandvo yaNkulunkulu. Paul reminds us in Romans 8:26 Paulo ayasikhumbuta ke kuRomans 8 that we verse do not 26, know what we should pray for, kutsi asati ke kutsi kumele sithandazele but the ini. Spirit Himself Keja ke moya loyingcwele makes intercession for us uyasincusela with groanings that cannot be uttered. ngekububula So we know that we are sekukhulunywe. praying perfect prayers before God. Siyati ke kutsi sithandaza imithandazo lengiyo Benefit kuNkulunkulu. number three: Inzuzo yesithathu, we receive revelation knowledge semukela sembulo, because we can pray for interpretation. Ngoba ungathandazela ukuthi kuhumushwe, And God begins to interpret great things to you. Bese uNkulunkulu uyatihumusha God tintfo is letimatima faithful. kuwe. uNkulunkulu wetsembekile. God is faithful to reveal it to you. uNkulunkulu wetsembekile When ukuthi he tintfo comes. angatembula kuwe. Benefit number four: Inzuzo yesine, praying in tongues. kuthandaza ngetilimi It brings rest and refreshing into our soul. akuletha kuphumula emphefumulweni wethu. Paul encourages us in 1 Corinthians 14:15 Paul ke uyasikhuthata to pray both in our own understanding and pray in the Spirit. Ukuthi sithandaze ngendlela lesiva ngayo nasiphindze sithandaze nakumoya. When we pray in the Spirit, our soul, our spirit is refreshed. Uma sithandaza sikumoya, umoya wethu uyakheka. Number five, Kwesihlanu ke, we can praise Him perfectly when we pray in tongues. Singamdumisa ngalokunesezingeni uma sithandaza ngetilimi. Because Paul says that I sing in my understanding and I also pray in the Spirit. Paula ke uyasho ukuthi uhlabela ngekucondza kwakhe aphindze athandaze akumoya. Ahlabele akumoya. So this we find in 1 Corinthians 14:15 again. Siyakutfola ke ku 1 Corinthians chapter 14 verse 15 lokhu. Because tongues are a heavenly language, Ngoba tilimi tilulwimi lwasezulwini, undiluted, lolungafakwa lutho, uncorrupted. Lolungangcoliswa lutho. They are uncorrupted by our fallen nature Alukangcoliswa nakuwa kwethu and sibantfu thoughts. Nemicondo yethu yekuwa. But when we begin to sing songs, spiritual songs, Lapho ke sesithandaza we are assured that we sesihlabela are singing lamahubo, perfect before our God. Siba nesiqiniseko ukuthi sithandaza ngalokuphelele kuNkulunkulu. The next one, praying in tongues, Kuthandaza ke ngetilimi edifies us. Kuyasikhulisa, kuyasakha. Jude 1:20 says, "Building yourselves up in your most holy faith, praying in the Holy Spirit." Amen. So praying in tongues is like a phone which has been taken to the charger. There's new life. Kuthandaza ngetilimi kufana nelicingo na ulichajisa. Thola emandla lamasha. So I encourage you, child of God, Ngiyanikhuthata ke bazalwane. don't deprive yourself. Ningatimuci lokhu. Pray in tongues. Thandazani ngetilimi. As the Spirit comes, Njengoba He will give you njengekuvulwa kwamoya. utterance, Utakunika kuphimisela. but don't close your mouth. Ungavali ke umlomo wakho. Begin to speak. Qala ukhulume. Begin to speak. Qala ukhulume. Begin to speak. Ukhulume. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Let's pray in tongues, Bazalwane, Asithandazeni ngetilimi bazalwane. so we can grow in the Lord. Ukuthi sitawukhula enkosini. So we touch on speaking in tongues, Sithinzile ke ngekukhuluma ngetilimi. interpretation of tongues. Sakuthinza ngekuhumusha kwetilimi. I want to complete the set now and speak about the gift of prophecy. Namhla ke ngifuna ukuthi sikhulume futhi nangesipho sekuprofetha. These three, they form vocal gifts from the Holy Spirit. Leti leticulo letintsatfu takha loku lesithi tipho tekukhuluma tamoya loyingcwele. The intention here is to equip all of us Injongo ke lana ukuthi sihlomisane because there is a spirit of deception that has been poured. ngoba bese kunemoya wekuyenga lobusukhona. It is easy Sekulula nje to be deceived ukuthi uyengeke, by prophets. uyengwe baprofeti Prophet prophesy. njalo. Because many of us, Nyenti letfu we want to know siyafuna kwati how the week will be for me. ukuthi likusasa lingiphatheleni. The week. Ungayina khashane, Iviki. Nkosi. Ukuthi liviki lingiphatheleni. Let me see those who know how the weather will be tomorrow. Ase ngibone labo labatiyo simo selitulu tabe sinjani kusasa. We want to know. Nangu. Babe Siyafuna seya. kwati. We want to know. Whether because we want to plan an event or whatever, but we want to know. Siyafuna kwati ukuze sitawuhlela kahle. This feeling of us, of wanting to know things, Lokwetfu ke loku lento yetfu yekufuna kwati tintfo makes us gullible. bese kusenta lesinye isikhathi sithathe noma ngayini. Because when I come and tell you, Wana ngichamuka nje ngikutshela and I say, ngithi kuwe I'm seeing something, khona ngikubonako I am seeing God ngibona uNkulunkulu coming to you eta kuwe in a heavy way. ngesiwunguwungu. Nkosi Baba, vamsa usi go deeper, Papa. Manje say, I'm waiting for that you are not saying. Baye bathi jula babe. Bazalwane, we ought to know Bazalwane siyafuna kwati so that we cannot be deceived. ukuze singento yengeka. Listen, the gift, the vocal gifts, they are here to strengthen the church, Letipho ke leti tekukhuluma tilikhonela ukuqinisa to libandla. build the church, Kwakha libandla, to edify the church, kulakha libandla. not to bring fear to you. Hayi ukuthi kunesa kukwesabisa. Neither are they to bring excitement to you Hayi futhi ukuthi kutele ukuthi kukitata of what you are going to get. ngekuthi utawutfolani. Because many of us Linyenti letfu have been taken by the prophet lithethwe ke ngilaba prophet. when he just says your mobile number. Lasho khona inombolo yakho yelicingo. If I can randomly call a number here Mangabita nje inombolo yelicingo nyalo la and noma ngiphi it is your number, bese kukhanze ukuthi inombolo by yakho. the time you reach here, Uyawuthi ufika la you'll be finished uyawuphelile. because you'll be asking, "How did you know?" Ubuthi ibuta uthi wati njani umfundisi? God is picking on me today. Awuvele uNkulunkulu namhla. Today is ubili. my day. Namhla lilanga lami. And we become gullible, bazalwane. Bese sithatha noma yini. Because whatever the prophet says thereafter, Ngoba lotawusho lo mprofeti kusuka lapho. it's yes, Papa. Ukuthi yebo kunjalo babe. Go deeper. Yeah. Whatever he says. Noma ngayini ke la ishoko lapho. So we must know Fanele ke sati the gift of prophecy ukuthi lesipho sekuprofetha has a purpose sinenjongo tsite to edify, ekwakha, ekukhulisa, to edify you, ekwakha, to strengthen you. qinisa. And when we are speaking of the church, we are speaking about you and I. Masikhuluma ngelibandla ke sikhuluma ngami nawe. Because the church is not a building, but it is us. Asikhuluma ngelibandla kusilo lelisonto. Let's read Joel 2:28 Joel 2 verse 28 and 1 Samuel 10:6. na 1 Samuel 10 verse 6. In my version here, it says in Joel 2:28, "And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh. Your sons, your daughters shall prophesy." Hallelujah. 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 We want to see that here at Mbak. Sifuna kubona lokho la eMbak. After the Holy Spirit has come, Masehlile moya. what do you want to see? Our sons and daughters doing what? Prophesying. Kubona abantu bethu ba prophet. So this is available for us. But it will happen after the Holy Spirit has come Kepha konke lokhu kwenteka asehlile moya longcwele. upon your life. Sehlele impilo yakho. In 1 Samuel 10:6, 1 Samuel 10 the verse Bible 6. says, "Then the Spirit of the Lord will come upon you, Mandla emoya longcwele utawehlela etikwakho. and you will prophesy with them Utawube senawe uyaprofetha kanye nawo. and be turned into another man." Awuguquka ube ngilomunye umuntu. This is speaking of Saul the king, Lana sikhuluma ngaSawula inkosi. that he can only prophesy after Kuthi utawukhona kuprofetha emva kwekuthi the Holy Spirit has come. moya longcwele asehlile. Eh, bazalwane, after. Emva kwekuthi moya. So prophecy is not a made up story Prophet akakusiyo story nje indzaba leyakhiwe. just to make you feel good. Kute tawuva uve utive ukahle. Because when I say things to you and I say it's prophecy, Ngoba nangisho tintfo kuwe bese ngithi siprofetho. you begin to be excited Bese uqala nawe. that, oh, you have seen how my week, how my life will be. Amen. So prophecy is a result of the coming of the Holy Spirit upon us. Kuprofetha ke kuyimphumela wokwehla kwamoya engcwele empilweni yakho ehlele kuwe. The Spirit will dwell in us. Then we begin to prophesy. Moya loyingcwele utawuhlala kuwe bese kungikhani uprofetha. Taking from the words in 1 Samuel, the Bible says that you will be turned into a different man. Masithatha ke lapha ku 1 Samuel ukuthi utawuguqulwa ube ngumuntu ngilomunye umuntu. You won't be the same. Ngeke ufane So- usafana nayidolo. It becomes a problem when the prophet himself doesn't change, Kuba inkinga ke nangabe nalomprofeti kwayena akashintshi. but he is speaking things to us, Kepha ukhuluma tintfo kithi. great things to Tintfo us. letinkulu uthi But he akhulume kithi. himself Kepha yena cobo lwakhe usiniketa insipho yena langayisebenzisi. is giving us a soap that he's not using. So I will give you these verses for you to read at home because Nanika naye amavesi kodwa ndawo kufunza the ekhaya. first one is 1 Corinthians 12 from verse 1 to 13. Go and read this. It will help you. Ngiyacela nihambe niwafunza lamavesi atanisile. You are not reading this for me, but for yourself. Niwafunzeli mina kepha niwafunzela nini. The second one is 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to 8. 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to 8. 1 Corinthians 13 verse 1 to 8. The next one, 1 Corinthians 14, verse 1 to 5. Khonde bokuqala chapter 14 verse 1 to 5. The last one is 1 Corinthians 14, verse 20 to 25. Base Korinte chapter 14 verse 20 ka 25. Amen. Amen. Go and read this. Hambani ke niwafunze I want to lamavesi. give you a definition of prophecy. Ngicela nginike inchazelo yeprophecy. The gift of prophecy is a spontaneous supernatural vocal expression. Oh my God. All right, let me say it because you will find words. God will give you words. Hallelujah. So just pray that God gives you words as I speak. Hallelujah. The gift of prophecy is a spontaneous supernatural vocal expression. Sipho ke sekuprofetha Livi livi lelifikako lelifikako ngaleso sikhathi ehe, lelingetulu kwekucondza kwemuntfu. All right. Yeah. Yeah. Let me say it all, then you will find it. But yeah, I know say. you hear my English. It's a spontaneous supernatural vocal expression of inspiration in a known tongue, which strengthens, encourages, and comforts the body of Christ. In other words, Ngalamanye amagama when we are talking about the gift of prophecy, Masikhuluma it's a ngesipho word that has seprofethi. Come in the now. Livi lelifika nyalo. It's a supernatural word. Livi lelingetulu It comes from God. Livi lelingetulu kwendalo lelichamuka kuNkulunkulu. And I begin to speak in a natural language. Ngikhulume ngelwimi lelitayelekile. And the purpose of it, Injongo yako strengthen, kwa kuqinisa, encourage, kukhutsata and comfort the body of Christ. nekudvudvuta umtimba waKristu. Not to bring fear. Hayi kuletha kwesaba. Another way, prophecy is a direct message from God. Ngalenye indlela siprofetho Ngumlayeto umlayeto locondzile lokucondzile lokuchamuka kuNkulunkulu. that will edify an individual or the whole church. Lokhutsata noma akhe libandla noma loyo muntu. That is prophecy. Siprofetho ke leso. And prophecy doesn't need, when we are saying a natural voice, it doesn't need to come with a, eh, Uma sithi siprofetho akufuneki ke sikuqhamuke ngelivi nje nalile kumemeta. I know you know what I mean. Ngiyati ke ukuthi niyati ukuthi ngithini. Because we have been in meetings Uma nibekhona emihlanganweni where when the prophecy comes, la khona siprofetho sehla instead of us being encouraged, phandle ukuthi sikhutsateke all of us are afraid. bese sonke sesiyesaba nje. We are afraid. Sesiyesaba. We are afraid. Siyesaba. Because even the person who is delivering the prophecy Ngoba nalomuntu loletha is speaking in lesiprofetho a strange voice. naye sowukhuluma ngelivi lesingalitayeli nje. Ebazalwane, the prophecy is here to encourage the church, Siprofetho ke sehlela ukuthi sakhe to libandla, strengthen the church, qinise libandla, not to chase you out. hayi kukuxosha ebandleni. God is not confused. God knows us. uNkulunkulu ke akasilo sanganile. Uyati uNkulunkulu Uyasazi. ukuthi singemaswati, sikumaswati. He knows that we are Swazis, we speak Siswati. He's not confused. He is not akasilo sangene. So Paul in 1 Corinthians chapter 13 verse 9 says these words, "For we know in part and prophesy in part." Paula ke uyakhuluma uthi ngoba sathi ngalokulififi phindze siprofethe ngalokulififi. Oftentimes when the prophecy comes, it will come in parts. Esikhatsini lesinyenti uma ita masita lesiprofetho sita ngengcenye tsite. It is not common that it is the entire thing Akavami ukuthi site sonke because there must be confirmations that come. Ngoba kufuneka kube khona sigcizelelo lesitsite lesitako naso. Amen. Hallelujah. Sisusa nalokunye lokumahlathanyana nje. We are cutting the forest. I don't know if that's a correct translation in English, maybe. Yeah. But it is important that we know, Bazalwane, Kumcoka ukuthi sitati leti so that we cannot be deceived. kuze singetoyengeka. The good thing here, Paul encourages us Lokuhle lana ukuthi Paul to uyasikhutsata desire prophecy, ukuthi sitifise tiprofetho. to desire prophecy. Sifise Why tiprofetho. desire prophecy? Because prophecy edifies the church. Leni nje ngoba siprofetho siyalakha libandla. So if I speak in tongues Mangikhuluma ngetilimi without interpretation, ngaphandle kokuhunyushwa I am edifying myself. dakha mine. But if I bring prophecy, Kepha uma ngiletha siprofetho I'm edifying many people, the church. ngakha lelibandla. So Paul says that desire prophecy Paul ke uthi sifiseni isiprofetho so that the church can be built kuze up. kutowakheka libandla, The church can be built up. kuze libandla litawakheka. So the purpose of prophecy, we have said, is for edification, for comfort, for encouragement, and exhortation. Amen. Prophecy is to build up, Bazalwane, Isiprofetho sekwakha, is to stir up faith, sekunyakatisa Is to lukholo lwethu, to strengthen the saints. sekuqinisa abazalwane. It is not for you to empty your bank account Asisakho sekuthi uhamba ukhiphe yonke imali onayo ebhange or go and hate on another person. bese noma uya unyanya lomunye umuntu. Because the prophet has told you Ngoba lesiprofetho sesikutshilo umprofethi sokutshelile that things are not adding up for you ukuthi tintfo takho atihlangahlangani nje because of that one. ngenxa yananguya. You see that one, Uyambona loyana that one, nanguya nje that one. ya yena loyo. Prophecy is not for that. Prophet asisa lokho. Prophecy is not manipulation. Prophet asise sekudlala ngetingcondo tebantfu. It is not a tool to control people. Asise kusebenta sekubamba bantfu. It is not a tool to inspire fear. Akusise ukuthi usebenzise ukuthi abantu batosaba. But what God reveals, Kepha sakuthi uNkulunkulu yakula kwembula God will solve. yena utawube seyena uyakusombulula. When He reveals something through prophecy, Uma embula lokutsite ngesiprofeti He reveals also the solution for it. uletha nesisombululo. Let me say these few words. Angishonanga emagama. For prophecy to be accurate, Kuze siprofetho siconze ngco. when the prophet prophesies, Uma lo mprofeti asikhipha leso siprofeti he must be full of the word of God. kufuneka abagcwele livi laNkulunkulu. Amen. We'll take a small tour here. Sitawuhamba hamba ke. I'll just give you three prophets. Nanika abaprofeti labathathu. The first one is Zechariah. Oqala ke nguZakaria. When you read about this prophet, Uma ufundza ke ngaZakaria 21 times the word of the Lord came upon me and I prophesied. Mahlandla ngamahlandla uyasho ukuthi livi laNkulunkulu lehlela kimi ngase ngiyaprofeta. In other words, if you are operating in the gift of prophecy, Ngalamanye amagama uma usebenta you kuprofeta must wait for the word of the Lord to come upon you ufuna ulumele livi laNkulunkulu before you silehlele kuwe. prophesy. Unga bese uyaprofeta. Otherwise, you will begin to manipulate people Phandle kwaloko utawube usubamba abantu ngengcondo. and tell people lies. Ubatshele manga. So if you come to me Uma uta kimi nje and you say, uthi "Can you give me a word from the Lord?" uthi nginike livi leliqhamuka kuNkulunkulu. If I don't have the word for you, Uma ngiyite lelivi I will say, I will wait for the Lord ngidawuthi ngidawumela uNkulunkulu to give me the word for you. ukuthi anginike lelo livi la. Not when you come, Hayi ke kuthi nawufika because I want to make sure that you keep me esteemed as, "Oh, this is a man of God," and I give you a word. Hayi kuthi nawufika bese ngikunika livi ngoba ngifuna ukuthi uchubeke nekungihlonipha. And I'll give you a word from the Bible if I give you a word from there. Ngiyakunika livi mhlawumbe eBhayibhelini nawe ube nenhlanhla ngakunika lokho. But the prophecy, because we are so eager to know what is tomorrow like. How is my week? How is my year? Kepha isiprofetho ngoba siyahlala njalo sifuna kwati ukuthi livi lami linjani umnyaka wami unjani. Nyalo nje uyaphela nang 2025. As we come to the close of 2025, I'm telling you, awusetawubona. the prophecies that we'll hear for 2026, Prophet will start ivata 2026. that this year, Ukuthi lo mnyaka lo God uNkulunkulu has spoken ukhulumile that this and that. ukuthi lokhu nalokwa. The prophet, to be accurate with the prophecy, he must wait and hear the word of the Lord. Lo mprofeti ke kuze atawuconza ngco ngalesiprofetho kufune amele livi laNkulunkulu. The second prophet is Jeremiah. Wesibili ke ngifuna simbuke ngeJeremiah. 13 times Mashumi la elishumi kulokulishumi nakuthathu the word of the Lord came to me and I said, kusho ukuthi livi laNkulunkulu lehlela kimi ngase ngithi. You will find this in the Zechariah, you'll find it in chapter 1, verse 1, chapter 7, verse 1, chapter 8, verse 1. It's just a sample of how God operated with the prophets. Lapho kuZakaria utawutfola ukuthi uNkulunkulu wasebenza kanjani nalabaprofeti. And the last one is Ezekiel. Wekugcina ke ngeHezekiya. In Ezekiel, the word of the Lord came to me appears 58 times. Yena ke uthi la asho khona ukuthi livi laNkulunkulu lehlela kimi usho kang 58. In other words, Bazaran, what we are saying here, before you prophesy, Ngalamanye amagama wait, ngalamanye amagama ungaprofeti mani. Hear what God is saying, Vani ukuthi uNkulunkulu uthini. Hear what the word of God is saying. Vani ukuthi livi laNkulunkulu lithini. And better still, be full of the word, the written word of God. Ngcono futhi ugcwale nawe lelivi laNkulunkulu. Then you can prophesy So ungaprofetha ke la. accurate prophecies. Profethe ngalokucondzile. Amen. Hallelujah. We are being equipped. Siyahlonyiswa bazalwane. So prophecy must be judged. Siprofetho ke kufuna sihlolwe. It must be judged. Kufuna sihlolwe. So if you do not want us to judge your prophecy, Mawungafuni ke ukuthi sihlolwe isiprofetho it's sakho. a first red flag Lokunye lokuyakutshengisa akusiko ke lokho. because it must be checked. Ngoba kufuna kuhlolwe. Prophecy must pass the test. Isiprofetho kufuna sihlolwe. 1 Corinthians chapter 14, AseKorinte chapter 14 verse 29 to 32. Verse 29 kuya ku 32. If someone can read that one in Siswati. First Corinthians chapter 14 verse 29 to 32. Mayelana nalabaprofethako abakhulume babe babili nome babe bathathu labanye bakuhlole ngamoya. Bayakuhlola labanye. In English it says, "Let two or three prophets speak and let the others judge." Amen. Yes. 30. Kodwa nangabe kwembulwa lutfo kulomunye lohleti phansi akathule lona lokhulumako. Ngaleyo ndlela ningaprofetha nonke ngamunye baze labanye bafundze ukuthi futhi bakhutsateke. Imimoya yebaprofethi itfobela baprofethi. This is order, bazalwane, when we prophesy. So Hleleka ke lokho. You can see that when we say we are prophesying, then we begin to cry So uyabona ke ukuthi nasisi siyaprofetha bese sicala siyakhala. And not use our natural voices. Singasebenzisi emavethu lesaphiwa wona nguNkulunkulu. It becomes a problem. Bese sekuba inkinga nje. It becomes a problem. Seyinkinga nje yona leyo. God is a God of order. uNkulunkulu uNkulunkulu God wekuhleleka. knows you that you are Swazis, you are not Chinese. uNkulunkulu uyasathi ukuthi simaswati asisiye emashayina. He knows us. Uyasathi. So here, Lapha ke if you can go back a little bit, the first 29, just start there. "Let two or three prophets speak and let the others judge." Siyahlola. We judge. And lesihlola ngako, it is a word of God. We judge using the word of God. Asihloli ngokuthi sive, hey, ngathi kushubile. We don't judge just because we feel it was tight. Le ndlela lakhale ngayo. The way he screamed. Oh, Hayi khona uNkulunkulu ngathi bekakhasela phansi. Yeah, God was Akusho here kusho in our thina. midst. Usingilozi njani? The angels were here. Ndizela phasi. God was here. Bengathi simbamba ngetandla. It was like we were holding him up with our bare hands. Sihlola ngelivi. We judge using the word. Asihloli ngama feelings ukuthi ngiveni mina kuthuthumela ini. We don't judge using our own feelings. We use the word of God. Sebenzisa livi, sihlole. Prophecy must be judged. Siprofetho ke kufuna sihlolwe. Because, why must we judge it? Because one of the signs of the end times is the overwhelming rise of false prophets. Lokwenta ukuthi kufanele sihlole ngilokuthi letinye tetimpawu tekuphela kwetikhatsi kuyawuba ngilokwanza kweprofetho letingasito. Jesus says that they will deceive many, including the elect. Jesu uthi batawuyenga labanyenti lokufaka ekhatsi nalabo labakhetsiwe. The elect is us here. Labo labakhetsiwe ke ngithi. You get that when you read Matthew chapter 24, Hallelujah. Verse 11 and verse 24. Yakutfola ke kuMateyu lokho. In verse 24, it says, "For false Christs and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the elect." Hallelujah. So you and I, we ought to be vigilant Tsine ke kufanele sihlale njalo sithi gadzile. And not be at the whims and dictates of anyone who comes in a prophet's garment. Singavumi nanoma ngangibani nje lota embethe lijazi leprofetha. Then we say, "Prophet, prophesy." Bese sithi go deeper. So I want to give you seven tests Ngicela ke kunika nati letisikhombisa tintfo esingatisebentisa kuhlola tiprofetho. to judge prophecy. The first one, Okucala, does it agree with scripture? siyavumelana yini nembhalo? Prophecy must align with the written word of God. Siprofetho kufanele sihambisane nelivi laNkulunkulu It lelibhaliwe. must not violate what God has said. Afuneka siphambane nalokushiwo uNkulunkulu. Hear what Paul says in Galatians 1:8. Pawula uthi kubaseGalatia, But even if we or an angel from heaven preach any other gospel to you other than what we have preached to you, let him be accursed. Amen. So even if an angel were to come here to speak against what is written in the word of God, Noma ngabe kungafika ingelosi ikhulume lokuphambene naloku lokubhalwe evini laNkulunkulu. Paul says, let that entity be accursed. Uthi ke Pawula lokho nje akuqalekiswe. Bazalwane, the scripture is a ruler Umbhalo nguwona mkhombandlela wethu. that we have been given. Nguwona mkhombandlela wethu lesinikiwe. Everything must be aligned to the ruler. Konke kufanele kulayine la kulomkhombandlela. Last Thursday, we were speaking here Besikhuluma ke levile eliphele about ngalesine. many channels that the devil is using to creep in deception in the church. Ngetindlela letinyenti sathane lasebenzisa And one of them, which we spoke about, was music, songs Lenye indlela ayisebenzisako sathane that we sing. kuhlabelela We letingoma must, lesihlabelelako. all songs must measure up to the ruler. Tonke tingoma kufanele tingene ngco kulomkhombandlela lesinikwe wona. Niyayibona mos le rule, leyo kudweba, line. Now Irula. ibeka le ruler lapha kule line, alingendi kanje. If you put this on a ruler, it must not be crooked. Must be straight Must be as the straight. ruler. So the word of God, we use the word of God. Sisebenzisa ke lelivi. Here is a prophecy, here is the word. Nasi lesiprofetho Then we nalivi. see, is it aligned to Bese siyabona ukuthi scripture? kuyahambisana Because yini. if it violates scripture, Ngoba nangabe kuyaphambana Bye-bye. nembhalo, sala kahle. Test number two. Hlolo lwesibili ke. What are the fruits of the deliverer of the prophecy? Yini titselo talona loletha lesiprofetho? Matthew 7, verse 15 says, Matthew 7 verse 15. Be aware of false prophets Baqapheleni ke baprofeti bemanga who come to you in sheep's clothes, labeta bambethe isikhumba semvu but inwardly kepha ngekhatsi they are dangerous wolves. banjengetimphisi letibukhali. Then verse 16 says, You will know them by their fruit. Sindawubati ngetitselo tabo. Fruit is important, Bazalwane. Letitselo timcoka. Though almost related, but an apple tree won't give you pears. Noma kubomzala ke jana lapho la ngeke likunike liphela. Though related, an orange tree won't give you lemons. They are all citrus, but they won't give you lemons. Noma kubomzala lemon nje angeke lize libe orange. Be aware of their fruit. Qaphela ke lesitselo. Don't be impressed by the mentioning of your car registration or your phone number. Ungachazwa nje ukuthi umuntu sowumemete imoto yakho ukuthi How inombolo did you bani. know? Uthi How wati did you njani? know? Uthi, Ayi, "Oh, ayi. wati njani? God has me in Iwe mind lo today. muntu. uNkulunkulu namhla ukimi. Look for the fruit Buka lesitselo of the one who is delivering the prophet. salolo letha lesiprofetho. So the fruit, there must be Lesitselo. a fruit of repentance Kufuneka kube nesitselo sekuphenduka. and the fruit of the Holy Spirit. Isitselo sekugcwala ngamoya loyingcwele. And that speaks to conduct. Bese lokho kuhambisana nokuthi uphethe njani lo muntu. Test number three. Sivivinyo sesithathu. Does it glorify Jesus? Kuyamphakamisa yini Jesu? John 16, verse 13 to 14 says, However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. For he will not speak of his own authority, but whatever he hears, the Spirit, he will speak. And he will tell you of things to come. Verse 14 says, He will glorify me, Jesus, for he will not take of, what is mine, and for he will take of what is mine and declare it to you. In other words, the Holy Spirit, because we say that you prophesy because the Spirit has come. Ngoba sithe uprofetha ngoba moya longcwele sowehlile. The work of the Holy Spirit, according to Jesus, is to glorify Christ Jesus. Umsebenzi wamoya ongcwele ke kuphakamisa Jesu. So the prophecy cannot come and then violate and not glorify Christ. Profetho akafane sifike bese siphambana nekuphakamisa Jesu. It must glorify Christ. Kufanele simphakamise The Holy Kristu. Spirit has come to glorify Christ. Moya longcwele utele kutawuphakamisa Kristu. In Revelations 19, verse 10, the second part of it, the Bible says, "For the testimony of Jesus is the spirit of prophecy." So prophecy must point us towards Jesus Christ. Profetho ke kufuneka sisikhombise Kristu. Sisikhomba towards, sisikhomba kuJesu. Profetho kufuneka sisikhombe kuJesu. In other words, prophecy is encouraging us towards Jesus, Ngalamanye amagama siprofetho kufuneka sisikhuthate kuya kuKristu. not away from Jesus. Hayi ukuthi sichelelane naye. Test number 4. Kwesineke Is it fulfilled? siyagcwaliseka yini? Deuteronomy 18, verse 21 says, "And if you say in your heart, 'How shall we know the word which the Lord has not spoken?' When a prophet speaks in the name of the Lord, if the thing does not happen or come to pass, that is the thing which the Lord has not spoken. The prophet has spoken it presumptuously. You shall not be afraid of him." Mangabe ke lesiprofetho singendeki loyo lobeka siprofetha kusho ukuthi ikhulumele nje akafanele nimesabe. Eh, bazalwane, we must be vigilant Fanele ke sihlale when it njalo comes to sibuka. this gift of prophecy, Kufanele sihlale njalo to check it. sihlole letintfo. So prophecy must be fulfilled. Siprofetho kufanele sigcwaliseke. We are not just speaking words, but there must be the fulfillment. Asikhulumi nje emagama kepha kufanele siprofetho Test number sigcwaliseke. 5. Sivivinyo sesihlanu. Does it lead towards God or away from God? Siyasiyisa yini kuNkulunkulu noma sisihambe siyasibalekisa siyasikhweshisa Again, here in Deuteronomy 13, verse 1 to 3, the Bible says, "If there arises among you a prophet or a dreamer of dreams, and he gives you a sign or a wonder, and the sign or a wonder comes to pass, of which he spoke to you, saying, 'Let us go after other gods, which you have not known, and let us serve them,' you shall not listen to the words of that prophet, because he is leading you astray. For the Lord your God is testing you to know whether you love the Lord your God with all of your heart and all of your soul." Hey, there is something very critical here. Kunalokumcoka ke lokuveta kule Because the Bible says that the things that the prophet is saying may come to true, may be true. The signs and everything that is performing may be a reality. Ngoba letintfo latentako lo mprofethi naletintfo latishoko kungaba liciniso. But the thing is, he is saying, "Go away from God." Kepha ke uma kathi khweshani kuNkulunkulu. And God is saying here, "I am testing you to see you. Are you following me for the bread, for the lunch, or you really love me?" Uma asho njalo ke sihluke sivivinywa uNkulunkulu ukuthi simlandzela for ukuthola lesinkwa noma Because there are things that we get. Ngoba They tikhona- can perform miracles even in the world out there. Tikhona ke tintfo lesititfolako nangaphandle nale ngaphandle nemilingo bayayenda. They can tell you, "You are sick. There is someone we can take you to." Bangakutshela nje ukuthi uyagula kukhona la ngakuthatha ngikuyise khona. So God is saying, "I am testing you Kula lapho ke uNkulunkulu uthi ngiyakuhlola wena with these prophecies and dreamers. Ngaleti prophet. Do you love me for me, or you want what you can get from me?" Ningitsandza ngobungimi bami noma nitsandza lokhu lenikutfolako kimi? God wants us to love him and follow him, not because of the goodies he will offer us. uNkulunkulu ufuna simlandzele hayi ngale ngoba anguNkulunkulu hayi ngale tintfo esititfola kuye. Why? Because he is enough for us. Ukucala ngilokuthi nje wenele yena Christ, ayedvwa. the hope of glory, Kristu lithemba lethu must be enough for me. Kufanele libe lenele nje likwanele wena. Is enough for me. Kristu usenele. Number 6. Kwesithupha. We are testing the prophecy. Solo sihlola lesiprofetho. Does it bring liberty or bondage? Ayiletha inkululeko noma kuyasibopha? Romans 8, 8 15. Romans 8 verse 15. The Bible says, "For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption by which we cry out, Abba, Father." Ngoba nemukelanga umoya wobugcili wekuthi nibuye nesabe, kodwa nemukela moya losenta emadvodzana sikhulume ngaye uNkulunkulu sithi, "Babe, babe wami." So God has liberated us. If the prophecy cages you, brings fear to you, it binds you, then you know that there is something wrong with that. uNkulunkulu usikhululile. Nangabe lesiprofetho siyakucindzetela, siyakubamba, ufuna wati ukuthi kunenkinga lapho. The Bible says, "Where the Spirit of the Lord, there is liberty." iBhayibheli lithi la kunemoya waNkulunkulu The khona Spirit of the kunekhululeko. Lord, the Holy Spirit, will always bring liberty. Moya waNkulunkulu, We moya are ongcwele utawuletha inkululeko sonke isikhathi. We are free to worship Him, free to serve Him. Sikhululekile kumkhonda, sikhululekile kukhonta. Number seven, Kwesikhombisa. what is the inner witness of the Spirit? You must check what is your spirit saying. Ufuna uhlole ukuthi moya wakho uthini. First John chapter 2 verse 20 says, "But you have an anointing from the Holy One, and you know all things." There is an inner witness in you. Kukhona lokungekhathi kuwe lokubuthakathaka thide. Witness. Witness, Fakazi, fakazi. lokufakazi, lokungufakazi. You have an inner witness. Unafakazi. So, in other words, most of the Amagama. time, bazalwane, Esikhathini lesinyenti, when God wants you to do something or sending you whatever the assignment, Nkulunkulu God will give you a prompting inside of you. uNkulunkulu nakakhona lafuna kukutfuma khona utakunika bufakazi thide ngekhathi kuwe. So when the prophet comes Uma keta ke lo mprofeti and speaks to me, akhuluma nawe, that thing must speak to the thing that is inside me. Lo fakazi lo ngekhathi kimi kufuna akhulume And I must say that, nalesiprofetho. yes, my Funeka spirit ngithi-ke- is saying yes to that. Kwesimoya wami nawe uyavumelana nalokhu lokushoyo. It does not normally happen Akwavami kumane kwenteke nje that all of a blue Sunday morning, kuthi kulisonto nje ekuseni, not knowing of anything, nothing, then there comes gidly. Ungati lutfo nje bese kuqhamuka. I'm being told God wants to send you to Lesotho. Okuqhamuka umlayeto lothi uNkulunkulu ufuna ukukuthumelela eLesotho. You must prepare to go to Lesotho. Asambe uyolungisela kuye Lesotho. Most of the time, God would have spoken to you. And you be wondering, why am I thinking about this country, Lesotho? Being inquisitive about Lesotho. What is happening in Lesotho? Esikhathini lesinyenti uNkulunkulu utabe asuka akhulumile nawe, nawe wangena Remember what ekucabanga. Paul says, that we know in part and prophesy in part. Nawo uPaul lakusho ukuthi sathi ngalokuthite bese So as the siyaprofetha prophet, ngalokuthite. as the prophecy comes, it must confirm something inside of you. Lese prophet ke nasehla kufuneka Yebazalwane, sigcizelele singathathi lokuthite konke. lokusekhathi kuwo. We mustn't take everything. Will be deceived Sitawuyengeka. because the prophet came in his garments Ngoba umprofeti uthi and began agqoke- to prophesy in our midst. Prophet uthi agqoke timbatfo takhe teprofeti, You must waqala waprofetha. listen to the inner, what is the inner witness saying to you? Kufune ulalele lobufakazi longekhathi kuwe. uNkulunkulu akasilo lidlapha abazalwane. Our God is a God of God order. knows you. God knows us uNkulunkulu uyasati. because we are in a relationship with him. Because isebudlelwaneni naye. God will speak to you. Utawukhuluma And as a uNkulunkulu prophet akhulume nawe. speaks to you, Uma lo mprofeti it will kakhuluma, confirm what God has already begun to speak to you. utawushicilela lo uNkulunkulu asavela Listen kushito to the kuwe. inner witness. Lalela lo fakazi longekhathi kuwe. Before you withdraw all of your dula dula, Before you finish all your back pay. I heard that there is dula dula. Ngivile ukuthi kunadula And I heard that many are disappointed about the dula dula. Ngivile nekuthi labanye bajabhile ngalo dula dula. But some Labanye ke who are gullible, labatsatsa noma ngayini nje. the prophet will come Awuchamuka umprofeti and say, "We can fix that disappointment of your tula tula. athi hayi sitayilungisa indzaba yakho ekujabha ngadula dula. Bring it to Papa." Letha la kubabe. I have seen Ngibonile mina. there is a dollar sign upon you. Yes, ngibone njengathi Each kubhalwe time I think of emadola you, kuwe. Nangibona wena nje ngicabanga wena. I just see a dollar sign, Ngibona nje emadola. a dollar sign. Ngibona nje isayini yelidola. Maybe you need to do a sacrifice. There is Mhlambe something you ufuna need wente to do umhlatshelo tsite. to release Umnikelo the tsite. thing that I'm seeing in you. Kute le nto lengiyibonako itawukhululeka ite kuwe. Because we are so gullible, Ngoba sithatha konke. because we are so desperate, Simukela sinetidzingo letinyenti. then you begin to sell out Bese sokucala uyalalela nje. everything Awusoyathengisa konke. because a prophet has spoken. Ngoba sowukhulumile Bazalwane. umprofeti. Bazalwane. Prophecy must be judged. Funa sitihlole tiprofeti. We must check. Sitihlole. We must check prophecy. Sitihlole tiprofeti. We must check prophecy. Sitihlole And this tiprofeti. is a responsibility for you and I. Lokhu ke ngumsebenzi wami nawe. Individually, let's check prophecy. Ngamunye ngamunye wethu Here asitihlole in church, tiprofeti. La we will khasebandleni. check prophecy. La khasebandleni Before you sihlole deliver tiprofeti. it, the Bible teaches us that you must go to the elders. The elders must hear and listen and check it. Nalabandleni nje ungasehlisi isiprofetho iBhayibheli lithi ufuna uye kulabadzala belibandla bahlole. Ungabe sosuzami angifuni ukutshela abantu, angifuni uNkulunkulu sokhulumile. Uphi umbhobho ungakuphi? There is order in the house of the Lord. Hlelekile ekhatsi endlini yaNkulunkulu. There are leaders in the house of the Lord. Kunebaholi la khatsi endlini yaNkulunkulu. And that thing must be checked. Lokho lofuna kusho kufuna kuhlolwe. And if it fails the test, Uma kufeyila ke it has failed the test. kutawube njalo Here is a akaphumeleli. word of encouragement. Na live lekukhuthaza. Because my desire is that we all desire prophecy. Ngifisile ke lokhu sisonke sifise kuthola tiprofeti. Prophecy is to build, edify the church, to build the church up. Isiprofetho sekuthi sekwakha libandla. So if many prophets are here Mabakhona ke baprofeti babanyenti la edifying the khasi church, bakha lelibandla, building the church, bakha lelibandla. imagine the strength that we will have. Cabanga emandla lesingaba Because it nawo. will be like exercising a muscle. Kuyawufana neku Even kuyawufana there we are neku-exercise. strong. Kufana Even on that nekutilungiselela. element, we are strong. Kufanele Because we are here building the church of Jesus Christ. ngoba silana sakha lelibandla la So Kristu. my prayer is that for all of us to desire to edify the body of Christ, Thandazo wami ukuthi sonke silangatelele desire kwakha libandla. prophecy, Silangatelele isiprofetho. desire prophecy Silangatelele in the isiprofetho house of the Lord. endlini And yaNkulunkulu. I pray as the Holy Spirit comes, Ngiyathandaza ukuthi moya longcwele as we asehla. fill our hearts with the word of God, Sagcwalisa so that we can tinhlitiyo tetfu give ngelivi. out accurate prophecies. Kute ukuthi sitawukhipha tiprofetho God letingito. will raise sons and daughters of the house here uNkulunkulu utawuphakamisa When the Spirit of the Lord has madvodzana come nemadvodzakati la and will endlini. begin to prophesy, Labatawucala will baprofethe. build up the church of Christ, Bakhe leli bandla la will be Kristu. stronger because you are also partaking. Sibe nemandla ngoba This is a nawe gift for us, lokhu kusipho setfu bazalwane. is a gift for all of us. Sipho setfu sonke. Let's desire it. Asikulangadelele. Let's desire it. Asikulangadelele. It is the working of the Holy Spirit. Ukusebenta komoya upon our loNgcwele lives. etimphilweni tetfu. As we are praying, Sathandaza. my heart Inhlitiyo yami is longing iyalangatelela. as we sang that song, Nasayihlabela lengoma that Holy Spirit, we need you. lethi moya longcwele siyakudzinga. We need you in our lives Siyakudzinga etimphilweni tetfu. so that we can prophesy because you have come upon us. Kute sitawuprofetha ngoba wena sowehlile wehle etimphilweni tetfu. Hayi ngoba sidlala busontfo Not bazalwane. because we are playing church. Ngoba sifuna kubonakala ukuthi we are more Just spiritual. because we want to be But seen to because be the Holy spiritual. Spirit has come. Kepha ngekuthi moya longcwele The sowufika. Holy Spirit wants to speak a way Moya longcwele ufuna ukukhuluma livi to us, his people, kithi tsine bantfu bakhe. to encourage us, Ufuna kusikhuthaza. to strengthen us. Ufuna kusicinisa. And you and I Mina nawe ke must be clean and open vessels for him. ufuna sitivule sitilungiselele. Sisho ukuthi Nkosi sebenzisa mina Sisho sithi use me Lord as I God. prophesy. As I prophesy. Bring a message to God, to his people. Letha umlayeto kulabantfu bakho. Ngifuna nokwaphezulu njalo Nkosi. Yami ngifuna njalo. Ngifuna, ngifuna, ngifuna ngifuna waphezulu. Njalo, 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 Mina ngifuna, ngifuna Oh, njalo, njalo, Mina ngifuna, ngifuna ngifuna kwakho njalo, ngifuna kwakho njalo. Prophecy comes from God. Prophecy is of God. Do you desire prophecy? Uyafisa yini nawe uprofethe? So you can edify the church. Ukuze utawakha libandla. You can pray. Ungathandaza. God, who is faithful, uNkulunkulu owethembekile. as the Holy Spirit comes, Sehla moya engcwele. He will give you the gift. Utakunika lesipho. He will give you the gift. Utakunika lesipho. He will give you the gift. Utakunika lesipho. Maybe the church is discouraged. Mhlawumbe leli bandla People around you are discouraged. Bantfu laba semkhatsini wakho You need to desire the gift of prophecy. Kufanele ufune lesipho. I want to encourage others. I want to bring them up. Ngiyafisa I want to kubakhuthata. Build them up. Ngiyafisa kubakhuthata. The Holy Spirit is here. Moya loyingcwele ukhona. And if you desire Him, Uma umfuna the Holy Spirit is here. Ukhona kulendzawo. Utele mine nawe. He is here for all of us. You can connect today. Receive the Spirit. Ngamemukela namuhla. Long for the gift of prophecy. Asilangatelela lesipho. And He will semprofethi. Give you the gift. Yena utakupha. You'll begin to prophesy. Utawucala uprofethe. The church will live because of you. Bese libandla liyaphila ngenxa yakho. Because you have stepped up and said, "God, use me. Ngoba wena sowuthethe indzawo yakho. I want to be used of you." Ngiyafuna ukuthi uyafuna kusetshenziswa nguye. Njalo, njalo. Emoya, emoya oyingcwele. Khuluma, khuluma nami. Mina ngifuna, ngifuna kwakho, ngifuna kwakho, ngifuna kwakho moya njalo. Njalo, njalo, Nkosi yami. Jesu Kristu, wena wedwa loNkulunkulu, sine sibantwana bakho. Thank you ngegama lika Jesu, ufike ebukhoneni bakho to build us, to make us, to shape us, to edify us ngelivi lakho. uNkulunkulu wethu lothembekile, in these end times sidzinga leliqiniso lakho so that we can represent you in truth. uNkulunkulu wethu lothembekile, siyabonga kwembula liqiniso kithi. Sisite, moya kaNkulunkulu, letipho lokhuluma ngato sitilangatelele, sitilambele kute sakheke tsine, sendlule sakhe umtimba waKristu ngalesikhathi kunekweduka lokuningi nemanga emhlabeni. uNkulunkulu wethu lomangalisako, let Mbabane Alliance rise up and stand for the truth and reveal the truth and reveal the truth of the gospel of Jesus Christ. Siyathandaza, uNkulunkulu wethu engcwele, emkhatsisini wethu vusa emadvodzana nemadvodzakati latawuprofetha lagcwele moya kaNkulunkulu, latawukhuluma leliqiniso lelidzingekako kute liphile libandla lakho, kwendlule kuphile live, kuphile umhlaba. Siyathandaza, babe, kutsi labadzala bente bavuke baphuphe emaphupho latawungona wona atawuqondzisa libandla lakho egameni likaJesu Kristu. Siyabonga, moya ongcwele, kutsi wenta umsebenzi lona Kristu latsite utawenta ebandleni kute siphile tsine. Siyabonga, babe, umntwana wakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha usamsebenzisa kusikhulisa, usamsebenzisa kusakha, usamsebenzisa, babe, egameni likaJesu kugcwalisa liqiniso lakho. Ngegama likaJesu umbiyele, umvikele, uvikele livi lakho kuye, uvikele, uNkulunkulu wethu lomangalisako, the treasures lothi sitiphethe ngetitsha telibumba. uNkulunkulu wethu lomangalisako, wendlule uvikele umndeni wakhe, ubiyele, babe, sitha singafinyeleli kuwo nongayiphi indlela. uNkulunkulu wethu loyingcwele, sikuniketa lidumo, inkhatimulo nemandla nebukhosi emini egameni likaJesu Kristu, amen.